Uyintombi engayithandiyo into embi. Into endiyithandayo ngaye iyandihlonipha, nam ndenza ngokunjalo. Ngena. Sandwa sam. Hello baby, njani? Hayi ndirayithi mana. Sele ngathi awukho right nje. Yima ke. Wo. Uphi uScar? Hayi, uScar akekho apha endlini. So uthetha ubutheni? Oh, hey, ndifuna ufela apha. Ufuna isizolisa sithethe kwenzeke. Bangayenza njani into enje? Wes babe ndisithi singabahlobo abavanayo kanjani? Uthetha ngobani baby? Ngobani abuthetha ngabo? Ndilost. UMabheka noSiporo baby man. Yho. UMabheka noSiporo bajoyina lo mjita uMavesta. Wes uba bayayazi uba uMavesta ngumntu onjani. Hlisa umoya kalo sithando sam. UMabheka noSiporo iyohlezi ngabangani bakho. Kodwa ungazifaki ezintweni zabo. Utsho kanje? Eh, kodwa baby bavumela njani? Ngoba uMavesta akalunganga. Baby ndijonge. Bayeke benze intando yabo ngezabo impilo. Wena eyakho indima uyidlalile kubo. Hayi ndiyakuva, uyabona ke zezinye izinto endikuthandela zona ezo. Angifuni ukusuka kuwe, bamba isandla sami sindizele kude, ungalokhu unqaba unakabani wendaba. KwaMavesta kwanja zothe umlilo, kwasoloko kugcwele betshaya. Ayikho enye into abayicingayo ngaphandle kwezinto ezimbi. Kodwa sithi isiXhosa isikhuni sibuya nomkhwezeli. Ithe mafest. Ya sofumene abanophusha nomshikashika kuthiwa noSiphoro nobani noMabheka. Kwaye bathe bazokwenza ngantoni na ufuna bayenze. Sure, ndiyazibona into andithetha ngazo. Sentshona igcwele oh, ngale imashanazi. Se ngame gcwele ngala light. Le kuthiwa kutshitshi. Oh, se. Jonga ke mfethu, ndifuna ukwazi kwanto ngale ntwana. Kwanto eyenzayo nabani kwelinye ixesha. Kwanto njengawo la mntu. So ndiyawuva ngamla. Ingaba wenze ntoni lo mjila ndigcwele? Hey, ziyazivuma laa ntwana ifele zikabhuti wayo ngoba ubhuti wayo amashatam endikolotha kakhulu. Ya makafele izono ngabhuti wakhe. Yabo. Njalo njalo ngam angaxhaza. Ya jonga ke star, ndithembe wena nkabi yam kuyo yonke le nto. Into edala uba nditsho ngale ndlela nditsho ngayo, ndisathatha uhambo mfethu mani. Hayi kodwa noko ungaxhalabi nangam luhambe ubuye yabo. No no xa sowunikele mna unikelanga mntu rongo noko. Nikeze ezandleni ezilungileyo. Sendilindile nto vayani. Silinde nyani. Silinde chicken. Mele uba ndim ubuza wena silinde nyani. Sefutsek vayani mani. UMavesta wathatha uhambo, zange aphinde abonakale, kodwa indawo yakhe wayishiya kuStar, yena amthembileyo.